go, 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 go. Oh, no, go, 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 go. Hulk! Smash! Help me, help me, help me. メガネってのは本当にめちゃくちゃ多様性があるんですよね。まずメガネをかけてる女の子がメガネを外して美少女だったりとか、逆にメガネをかけてニコニコするテレビで主人公のメガネを奪ってつけてる女子がワッチだったら神みたいなかけて、それもすごく可愛いんですよね。あとメガネダンスもね、メガネが怪しげで光ったり逆光してる姿。Let's go. Okay.
Okay, let's go. Oh no! Oh no! Hello? Yeah, okay! Hulk smash! Yeah. Oh no! Oh my god! Yeah. Here we go! Hey, hey! Hello? Hello!